Лӏыжъым иосыет. Зы лӏыжъ горэм ыкъо осыет къыфишӏыжьыгъагъ. Джы, сикӏал, сэ сэлӏэ. О дэгъоу ущыӏэнэу, лэжьыгъэ бэгъуагъэ къэпхьыжьынэу уфаемэ, гъатхэм цу къолэниблыкӏэ жъо, бжыхьэ къэс унакӏэ шӏы, ыӏуагъ лӏыжъым. Ащ къикӏырэр ымышӏэу кӏалэр бэрэ егупшысагъ. Ау къышӏэн ылъэкӏыгъэп. Етӏуанэ лӏыжъмэ анахь ӏушэу чылэм дэсым дэжь кӏуагъэ. Мыщ фэдэ осыет татэ къысфишӏыжьыгъ. Шъхьае къикӏырэр сшӏэрэп. Ар къысапӏо сшӏоигъоу уадэжь сыкъэкӏуагъ, риӏуагъ лӏыжъым. Ар сикӏалэ къызэрэбгурыӏон фаер мары. Уилэжьыгъэ бэгъонэу уфаемэ, гъатхэм пасэу осыр къолэм кӏэлэнэу телъызэ чӏыгур жъо. Узэтегъэпсыхьагъэу ущыӏэ пшӏоигъомэ, илъэс къэс уиунэ гъэкӏэрэкӏэжь. Джары ащ уятэ къыригъэкӏыгъэр, ыӏуагъ лӏыжъым.